Aziya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya beci cúndoijja topic loiyóre hotá hoó zaibo, ziyánor mazé añárar koumor kessú hotá hoiyum, ziín añárar koum zibá asé, ibá hondilla hálotor mazé asé de yían. Foila cúrur mazé añára hoiyum de, Mog bagiye hodún corot raikké hoódde, hér bútore ekkán beci dhoóñr hóraf corot asé, ziíne átiyar gurufore hótom gorí don. Bangladecór sorkaroré híyanor mazé ítararé mani goró en hoiyóre hókum gorédde no, mani héndilla ói foribó en hoódde. Yárbaade Bangladecór sorkare automatically hénnan goríbo de hénnan dahá zar income. Mogor héçe bútore átiyar guruf uggúa hótom no goríbo, zibá ítara banaiyóre raikké fura uggúa. Ó dunuware hótom goríbo, hon dunuwa en hoilé sinor, uggúa dhahaiter guruf, ar uggúa óilde mujahidin guruf. Toi arekkán beci dhoóñr hóbor, dhoóñr topic, ziyán hóbor, hóbor loi hoódde ento fúnidde añára news or mazé. Bangladecór sorkare uggúa deal goijjé, ze deal gor mazé Amerikattún uggúa military general accíl en hoódde, onora to becók zaniba, refugee maincé. Híbar loiyóre deal goijjé de hére Bangladecór zobinottú ekkán zaga dibo en hoiyóre yar age maiggíl, maiggíl de dibo no hoó. Mogor ehón zaga diyé, ziyán Arkanor zobinor mazé zaga hénnan. Arkanor zobinor mazé Amerikar uggúa military base bonibo, military theram bonibo, zibár mazé tákiyóre ítara monetize goríbo, mani ikká ikká mani, ítarar hálotore yíanor Asia, Bangladecór kuna loiyóre Cainaye ikká ikká up down goré de, asá zaba goré de, iínore ítara mani nozoror mazé rakíbo. Hás gorí Cainalla buliyóre yían ekkán beci dhoóñr shocking news. Cainattún eilla Cainar hóborottú de uiththé de dahá zar. Te yárbaade, te yían military base ki Bangladecór sorkare ki di faribó né no faribó? Mogor hontarar loiyóre deal óiye en hoilé Mog bagir loi deal óiye. Te Mog bagiye ziín corto diyé, Bangladecór sorkare manibó. Ar Bangladecór sorkare ziín corto diyé, ér bútore Ruáingare loon, military base don, yárbaade Ruáingare ítara security dibo Mog bagiye. Endilla. Te ehón iínore hóboror mazé beci duñre, añára ere newspaper or mazé uiththé de ento kessú onorare article leikké, yárbaade eilla hóboror mazé headline leikké, iínore onorare diyum, onora sai fariba. Yárbaade fori zane de maincé automatically Google or mazé sailé mottor onora hoi fariba daily update uçé. Yárbaade arekkán hotá óilde, zibá uggúa añárar bútore uggúa furan guruf asé, endilla uggúa furan gurufor uggúa member, hás gorí ziín furan guruf asé, iínor manúic ókkol, 1990r iya, dóro 90r age, 80 añctor. E zobanar manúic iín ehón beggún moloi ói giyói, alem ói giyói, buzurg ói giyói, endilla Bangladecór zaga bozaga mazé ítara fonná fora, Bangladecór nationality faiyé, yárbaade bidec aiyé, endilla Ruáingar nam loiyóre, Ruáingar zuban loiyóre ítara aiyé Bangladecór mazé. Aiyóre ítara Bangladecór refugee ttú ekkán modorasa daháibo, daháiyóre automatically ítara kessú tuliyóre loi zaiyóre modorasa eçe kessú dibo, oçe kessú dibo, ítara sole de. Endilla goríyóre sole de. Báiyain de añára dol ói, endilla bosóror mazé uggúa, duwá, tinnúa, fañssúa, endilla báiyain de dol ói, ítarattú añára mó zuban, ítarattú fúni. Fúni de ér bútore, beci ekkán dhoóñr topic, ziyánore añára hámica hoói, ARSA ye beci beci manúic ókkol maijjé, endilla añára hoói. Te ARSA ye maijjé de hére, ARSA r member ókkole maijjé de yían, endilla beci beci sobutor sáñte fade asé. Fade asé yíanore aró ítarar zubani fúni. Te ítarar zubani fúni de ére, tuñí híbare maijjé de yían tuñí keéngori hoói faro, endilla zodi hoilé, te aññí biyé hoó de añára maincóttu fúinni de. Maincé maincé hoó de. Te eddúr be ítarar sobut, fura sobut di no fare. Te tolla buli dóro mastor Dil Mahammod, sorry, dóro mastor ki hoó de íbare, Muhibullah sáb, yárbaade Moloi Hácim, yárbaade Moloi aró bodda bodda maincé. Te iíndinor report Bangladecór sorkarore ítara de. Dile ítarar ziín exact sobut deya fore, sóiyi sóiyi. Ibá ítara di no fare. Te ehónor thaimor mazé zibá uggúa bicí dhoóñr topic soler de ibá, Bangladecór sorkaroré itará endilla manúic ókkol, femili ókkol banai banaiyóre loi zaiyóre, itará endilla gobá dedde asé. Toi gobá dedde héçe itará endilla fura sóbut di no fare. Toi di no fare de yíanolla buliyóre endilla Bangladecór hóborottún, niusottún hoódde e mutabek buzá zadde, ibáre yían sóbut gorí no farer, ziín manúic ókkol rifuzi maibe maijjé hoór. Ar Bangladecót zibá uggúa niki refor nomainda maijjé hoór, intelligence departmentor. Te ibár sóbut uddani itará fura furi hoi no fare, fura furi sóbut di no fare. Te zibá zero pointor mazé maramari óiye, maramarir ottór mazé, guli maramarir mazé refor manúic ibá moijjé en hoitó sar. Te guli maramarir mazé moijjé de, ki hítarar gulir gulá loi moijjé, ki RSO-r gulir gulá loi moijjé, en aijó sóbut no far. Te enguli ibáre sóbut di no faille híbare ziyól mari no faribó. Te oinno óile passport case loi ziyól maribó. Te ziyól maille haranjami ibá ódde ódde neeli aibó, Allah taala híbare ziyata rakibó. Ódde ódde koumor muúntu aiyóre, koumor cán boniyóre, koumor hero boniyóre, koumor especially nomainda boniyóre, ódde ódde ibá muúntu aiyóre. Zendilla onora kiyal gorí só, endilla Talibanor nomainda ókkol, Talibanor endilla head ókkol bicí bicí dóra háilde asé. Dóra háiyore haranjam aiyóre itará ódde ehón Talibanor mazé hókumot gorér, tarár power. Endilla añárar koumottú óibo incállah. Yar baade iín ummid rakíbolla hoóidde. Aññí hono itaráre support no gorí, itaráre support no gorí, itaráre support no gorí, honikiyóre support no gorí. Hár uggúa insanottú homi táke, te hétolla buliyóre añára support gorí yar bútottu no, mani fosóndo gorí. Zetará bála ham goré, ítararé fosóndo gorí. Zetará burai goríbo, añár báiyoré, añár baforé, añár egenaré, añár hándanoré, endilla oinno oinno femilir hándanoré, tuáñrar hándanoré zodi zulum goré, engole íbaré añára support no gorí. Te eddúr óile onora buzí faribá, pura clear onorar hotá hoó bóle. Yar baade, ehónor somor mazé, ehónor thaimor mazé, zibá main topic óilde, ibá óilde, añárar koumoré fargaraibó de ibá, repatriation goríbo de ibá. Te ehón Mog bagittún héddur ki nái? Takot nái. Te takot nái de hétolla buliyóre Mog bagiyó nize baze fargarai no faribó. Ódde ódde Bormar sorkaroré laibo, kiyólla yián Bormar dec. Arkanor zobin óileyo Bormar dec. Fargaradde koum uggúa Rohingya. Te Rohingya engole íbare fargaraibolla ódde Bormar sorkaroré laibo. Te héçe zodi ére military base der engole Bormar sorkaroré laibo. Mogor ítara dileyo Bormar sorkare accept no goríbo, kobul no goríbo. Zendilla niki endilla terrorist group ókkolore kobul no gore, héndilla kobul no goríbo. Te ítara zodi ére théng golai faijje engole, héntu abar neelaite muckil óibo Arkanor zobinottú. Yá ki tuáñra duk for Bormar zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé military goille héngole, Amerikar fouji ére goille héngole, military adda banai héngole, Rohingyalla kualor mazé aró beci duk asé de yián monot rakíba. Yar baade añára ehón zibá uggúa añáráre héçe loi zaiyóre rakíbo engor, military adda táibo ekkán zagar mazé. Yar baade Mog bagiye ódde ódde fara dibo de, Mog bagi security táibo de. Ére hono Rohingyar átiyar dóriya group no táibo. Rohingyar átiyar dóriya group ore bilkul hótom gorí felaibo. Yián hone hoiye? Bangladecor sorkare hoiye. Te átiyar dóriya group ore hótom goríbolla action loiye de onora dekór, action lodde yián dekór. Te tolla buli ore ziín hátiyar dóijje de Bormare kule báiyain ókkol asó. Iínor hétoro hoidde no, tuáñrar hétoro no hoir. Tuáñrare hoidde, tuáñra video ibá sóor engole share goríba. Tuáñra hás gorí ore careful, be careful. Mani, sómali ore soliba. Buijjó né? Nizore nize hefazot rakíba. Nizore nize sómali soliba. Nizore nize safety r sáte ze hono zagat zor Bangladecor kule, héen kule. Hás gorí faille Bangladecor kule ebbe no aiba. Hono faida nai. Te tolla, ehón añárar átiyar dóriya group or sáth dói tákile, ítara ekulu far gorók, ítarar faida, átiyar dóriya de group or maincór. Hás gorí ziín ARSA r báiyain asó, iínor faida. Ódde ódde public e tuáñrare support goríbo de. Tuáñrare saibo de. Koume zibáre sa, íbare sáth táke de moro foijjonto. Te tolla ziín niki furan manúic ókkol asé, furan átiyar dóijje de group or manúic asé, ítara bout tobligor jomaat loiyóre duñre de héndilla goríyóre, zendilla niki Allar nobiye, dawotor jamaat loiyóre, dawot loiyóre, sáhaba ekram ókkole zaga bozaga zaiyóre Islamore félaiye, héndilla goríyore itará yó toblig goré fán goríyore itará félar. Baár decor mazé aiyóre maincóre buzái saá, maincé no ódda fúne. Tó no ódda fúne engole fúnileyó híyanore kobul no goré, híyanore accept no goré, híyanore biccác no goré. Te refugee kemfor mazé yó ehón tuáñra sóke dekór, 90% maincé ódde haré saá, ubare saá, group ubare. Tó itarar ká no saá hoilé, itarar hákikot no dekér, itara ham goríyore no dahár. Átiyar dóijje de group ín Arkanor zobinor mazé itara giyé hoilé, itara eçe koumolla ham gorédde yíanor sobut dahái no fare. Hás gorí añí onoráre areggúa video mazé, aró hoggúa video mazé hoiyí, itara átiyar dóijje de group ín, furan group íba zodi here giyé hoilé, itara Mog bagir loiyóre fight no goré. Ek lomborot. Dui lomboror mazé foila eggúa itara Mog bagir loiyóre deal or neka goijjíl engor. Yíano onora hoi faro. Ehóno itara ódde agreement or mazé asé, itara ódde deal íbar mazé asé, itarar habos fonna goijjé de íbar mazé asé. Tolla itarar kodom Mog bagire ikká no mare, Mog bagire target no goré, Mog bagire hátiyar loiyóre target no goré. Itarar target óilde honnán gele Rohingyar uggúa ziba nomaindagi goré de uggúa group asé, Rohingyar matát tac group, ibare tuwa de, ibare maribolla. Tiyar baade ziba niki añárar koumor bútore ar hodún gura gara group asé, Islami Mahaz hoó, ARA buli hoó. Te ARA yó ódde átiyar dóijje de furan group ibar kobzar mazé goillói. Kiyá hoilé foila Nobi Sinnare dóri félaiye. Te baade deal goríyore Nobi Sinnar zubani hono abas no nelaibolla en hoiyóre itara ki goijjé? Itarare agreement goríyore nelaiye. Yar baade ammotor Tufi Ayubore dóri félaiye hoór, ammottú itare eñi di félaiye. Te zodi eñi di félaiye de har hukum loiyóre eñi der, har order loiyóre eñi der, en hoilé Mastor Ayubor order loiyóre eñi der de. Mastor Ayubottún heddur mani giya asé. Keba cótti asé Bangladecor zobinor mazé. Eddur power asé. Te tolla buli eri iín buza foribo. Añárar koumottún ódde ziba ARA group asé, iba ódde har under or mazé soledde, furan jamaat ibar under or mazé soledde. Te yar baade ziba Islami Mahaz hoó, iba yó ehón aksoriyot beggún no, dui ekzonor dilor mazé táile yó tá bude, mogor iba yó har under e ógiyoi. Ódde RSO r under e ógiyoi. Te RSO ye ibare yó control gorer. Te ARA re yó control gorer, ubare yó control gorer. Ehón uggúa jamaat ziba control gori no farer, iba óilde honno ARSA group ore. Iín fura reality añí onorare hoidde sobutor sáñte. Te tolla hoódde onora bike refugee tákode maincé bála gorí zaniba, bála gorí hoi fariba, onora tazara gorí soó, tazara gorí soó, yar baade hoi fariba. Te tolla hoódde ei furan group ibaye koumolla ham no goitto kalla sar. Itara ekkán seat loito sar, ekkán mouka itara sai táikke. Dóro bout mouka itarar átottú giyói, itara successful no óiye. Military loi uggúa saiye, successful no óiye, Mog bagir loi uggúa saiye, successful no óiye. Mogor Mog bagire no mare, Mog bagiye itarare no mare. Yián óilde sóiyi. Mog bagi hodún ebbar maijjíl diya mazé, hodún fuaindóre mari félai, yar baade lóti ar target no gore, ar no mare. Hare RSO re ar no mare. Te ehón itarar ziyán ekkán main moksod asé, moksod yián onora fúnile taajjub ói zaiba goi. Héen hoilé, zettót mazé Rohingya far goráibo, Rohingya zettót mazé hé kúle loi zaibo, loi zaile héçe uggúa security dibolla uggúa Rohingyar uggúa fouji nomainda táa foribo, fous táa foribo. Héndilla zodi Bangladecor sorkare publice zodi demand gore, héen hoilé añára Rohingyaye demand gore, héen hoilé Bangladecor sorkare hare dibo? RSO re dibo. Yián añí hoidé, yián 100 100 mone rakíba. Te RSO re dile Rohingyar matár uore nomaindagi goríbo de íba group honnán, héen hoilé RSO. Te RSO ye nomaindagi goríbo, RSO ye zendilla niki Folostinor mazé Mehmud Abbasor sorkar asé, héndilla goríyore, híbar héndilla goríyore, ódde Mog bagir hókum manibo, Bormar sorkare hókum goille íba manibo, Bormar sorkaror order manibo, Mog bagir order manibo, Bangladecor sorkaror order manibo. UN Security Council ottún zodi ore order diye hókum goijjé héen hoilé yiáno manibo. Mogor hítara lorai no goríbo, hítara mogor zan no dibo. Koumor muúntu zaiyóre no tíyaibo. Koumore baijjaiyóre báñgi félai faribó, gór báñgi félai faribó, koumore baijjai faribó, ziyólhana raki faribó, koumore beggún hone goríbo iín, Mog bagiye goríbo. Already zeéndilla niki Folostinor maincóre dóri loi zaiyóre hone goré, ítara goré Israeli. Te héndilla same to same héndilla goríbo. Te goré de cómot mazé ítara fous buli hoiyóre, fousor namor mazé ítara táibo. Mani, bútore háli suwala, Ottún ki? Itará. Endilla táibo. Tetalla homodde, itará bout dilla plan gorí saiye, bout dilla ham gorí saiye, itará successful no óiye. Mogor iyanor mazé itará successful óibo de iyan dahá zar. Kiyólla muúntu aiyédde zoban aibá, muúntu aiyédde time aibá mazé iín óibo de iyan 100 100. Te arekkán hotá óilde ki, ziín niki añárar koumor hodún, politic goré de hodún, siyasot goré de hodún, endilla activity goré de hodún, activist ókkol asé, itará ziín niki baár decor mazé asé, itará yó RSO loiyóre furafuri milmilat asé. Zendilla Mog bagir loiyóre milmilat asé, Mastor Aippa loiyóre, mani milmilat goré, uore yó fore, nise yó fore, tole yó uçé, uore yó uçé, héndilla same to same. Héndilla itarar loiyóre, politic goré de itarar loiyóre asé milmilat. Hér bútore ek lombor mazé Aicco Muhódde itar loi milmilat goré. Yar baade zaiyóre Thuangkin tarar loiyóre, Nesorling tarar loiyóre milmilat goré. Te iín furafuri link asé, iín ziín niki uggwá Amerikar fous golaibo hoór, íbar mazé Amerikar, íba hono R2P dedde no, sai abar mone rakí, íba tuáñralla R2P no. Íba nizor faidalla, Amerikar faidalla, íba Asia mazé ekkán, mazé ekkán Amerikar base banaito sadde. Iín hítarar buddí loi hítara solibo, iínor mazé tuáñrar matá gamaiyóre, tuáñra e zagar mazé matá diyóre, tuáñra tái no faiba. Íba dhoóñr foóir. Te hétolla homodde, e zibá milmilat gorér, híbar mazé itará furafuri asé, ar íba rasta íba dahá diyé de hone engole Ruáingar activist ókkole. Te Ruáingar activist ókkole eçe aiccíl yar age, hítara iín fura detail yalote gorí félaiye. Goríyore ehón iínor ham ya gorédde dahá zaibo de dekíba de. Te dúrole buzí faribá, bicí lamba gorí hoiyé video ibáre, bicí cúndor gorí buzái faijjí bálla. Yar baade aró oinno video mazé iín hotá iínor topic iínor babute bana hoiyúm de. Oinno topic no hoiyúm. Ere bout dilla topic ókkol sole social media mazé iín. Añára iínoré hono eddur giya no gorí. Añára zibá topic, main topic asé, híbar uore focus gorí di. Te dúrole buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video bicí lamba ói zar, bicí lamba óile maincé share no goré, no sa, subscribe no goré. Te hás gorí ere notun channel subscribe goríba buli acá gorí. Share miyar goríba. Baade fuañijja añijjar hañsé foóñsaiba. Eddur óile buzí faribá. Ere hono hono group ore target gorí no hoi, ziín reality asé, ziín sóiyi ziín asé, iínor uore hoiyé de añí. Yar baade, ehón añárar koumottú ekkán dahá za de, dóro, tuñí eggúa maincór babute, eggúa maincólla buli ore hotá tuilló, hákikotor boyan goijjó, engole mottor, tuáñr ore ki ói zagói? Problem ai zagói. Tettolla hoddé iín añárar koumor hodún fitorot. Tettolla fitorot iín dinore gor gorí báfi bolla sinta goríba. Eddur óile buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.